Tuirmai bankada CNRT. Halo favór. Muito obrigada, Presidente em exercício. Ha'u-nia bondia no respeita ba Ita-Boot, kompozisaun da meza, distintus deputadus, Exelénsia Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, audiénsia, maluk rona-na'in no haree-na'in Rádiu Parlamentu Nasionál, povu doben Timor-Leste. Deklarasaun polítika bankada CNRT. Responde ba alegasaun no akuzasaun hasoru Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta no Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ohin, bankada CNRT hakarak halo loloos polémika balun ne'ebé la'o namanas hela iha loron hirak ne'e. Iha ne'ebé deputada Fretilin Maria Angélica Rangel ho nia maluk sira alega Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta katak Prezidente Repúblika iha CNRT nia kalilin okos. No akuzasaun Fretilin nian liuhusi deputada Nurima Alkatiri katak deputada CNRT fa'an oan-feto ba Maun Boot hodi tuur iha Parlamentu Nasionál. Antes atu halo intervensaun ida-ne'e, bankada CNRT hahú ho pozisaun ne'ebé forte kondena maka'as deklarasaun deputadus Fretilin nian ne'ebé lakon ona étika, kultura no morál polítika, ne'ebé ho tentativa organizadu hodi hamenus kbiit intelektuál no esperiénsia naruk ne'ebé Doutór José Ramos Horta iha nu'udar diplomata mundiál no Nobel da Paz, no Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan personalidade karizmátiku, líder rezisténsia, komandante em xefe das FALINTIL, ne'ebé nunka kolen atu servisu ba rai no povu ida-ne'e. Alegasaun no akuzasaun falsas husi Fretilin ne'e la'ós ona kestaun polítika baibain, maibé konsidera ona nu'udar atake ba dignidade no istória líder na'in-rua ne'e nian. Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão mak figura ida ne'ebé espesiál liu iha istória luta libertasaun nasionál Timor-Leste nian. Nu'udar komandante em xefe das FALINTIL, nia mak líder ida ne'ebé sai matadalan ba funu iha tempu susar liu. Ne'ebé hatudu ona ninia dedikasaun, kbiit no matenek, no la kolen atu luta ba independénsia povu Timor-Leste nian. Maun Boot nia karizma la'ós de'it iha kampu funu rezisténsia armada nian, maibé mós iha kbiit diplomátika, no foti desizaun polítika ne'ebé importante hodi hamutuk povu iha tempu naruk luta nian. No to'o ohin loron, nia nafatin servisu maka'as iha governu laran hodi asegura dezenvolvimentu la'o ba oin. Figura Maun Boot nu'udar símbolu unidade no rezisténsia ne'ebé rekoñesidu husi povu no mundu tomak. Aleinde ne'e, Maun Boot iha kbiit internasionál nu'udar mós figura ida ne'ebé respeitadu tebes, liuliu iha kestaun dame, soberania no kooperasaun entre nasaun sira ne'ebé foin-sa'e husi funu. Tanba ne'e, akuzasaun Fretilin hasoru Maun Boot konsidera hanesan insultu grave ida, ne'ebé la'ós de'it afeta ba ninia reputasaun pesoál, maibé mós reprezenta insultu ba dignidade povu Timor-Leste no veteranu sira ne'ebé hamutuk ho nia ba luta independénsia Timor-Leste nian. Povu doben Timor-Leste, Exelénsias. Hodi responde alegasaun no akuzasaun husi Fretilin nian, bankada CNRT foti pozisaun hanesan tuirmai ne'e. Liafuan husi Fretilin nian, deputada Maria Angélica Rangel no ninia maluk sira ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha CNRT kalilin okos, hanesan atake pesoál liu duké foka ba argumentu legál ka konstitusionál. Hahalok Fretilin ne'e la fó solusaun ba povu, maibé hamosu de'it tensaun foun entre deputadus no entre povu sira iha baze. Tuir artigu 75 Konstituisaun RDTL hateten, kandidatu prezidente eleje husi sidadaun hili nian, mínimu 5000. Ne'e signifika saida? Ne'e katak prosesu aprezentasaun de kandidaturas Prezidente Repúblika eleitu hanesan ema independente, la'ós husi partidu polítiku. Para mais prezidente ne'e mai husi partidu CNRT. Tuir Konstituisaun, Prezidente Repúblika ne'e órgaun ne'ebé iha independénsia institusionál. Nune'e maka bainhira ema ida simu kargu no uza Prezidente da Repúblika, nia mós sai nu'udar símbolu unidade nasionál. Maske hetan apoiu husi partidu, hanesan CNRT apoiu Señór Taur Matan Ruak iha 2012, Señór Francisco Guterres Lú-Olo iha 2017, ka Señór José Ramos Horta iha 2022, sira iha devér konstitusionál no polítika foti desizaun ne'ebé tuir sira-nia konsiénsia no interese nasaun nian, la'ós de'it tuir orden husi partidu ne'ebé apoiu sira. Istória hatudu katak, maske maun boot Kay Rala Xanana Gusmão mak fó kbiit, la signifika katak sira halo tuir de'it partidu CNRT nia hakarak. Por ezemplu, Señór Taur Matan Ruak iha nia mandatu nu'udar prezidente iha 2012, nia dala barak halo krítika maka'as hasoru governu ne'ebé maun boot lidera. No Señór Francisco Guterres Lú-Olo, maske partidu CNRT mak fó apoiu iha tinan 2017, ikus mai mosu impase polítika naruk, tanba Señór Lú-Olo lakohi fó pose ba membru governu lubuk ida husi CNRT. Hanesan CNRT nu'udar partidu polítiku, liuhusi prezidente partidu maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, atuál primeiru-ministru, hatudu ona nia apoiu ba kandidatu barak, tantu Señór Francisco Guterres Lú-Olo, Señór Taur Matan Ruak no Señór José Ramos Horta, hodi asegura kargu Prezidente Repúblika, ne'ebé iha sira-nia funsoens nunka a favór ba interese partidu ida nian. Satán sira monu iha partidu CNRT nia kalilin okos. Realidade polítika hatudu katak, maun boot respeita tebes pesoál ida-idak ninia vizaun polítika no knaar konstitusionál nian mak tenke halo tuir, maske dala ruma ida-ne'e kria fali distánsia ho CNRT rasik. Akuzasaun husi Fretilin nian liuhusi deputada Nurima Alkatiri deklara katak kona-ba deputadu CNRT fa'an nia oan feto ba maun boot hodi mai tuur iha Parlamentu Nasionál, ne'e deklarasaun la bazeia ba faktu no nu'udar akuzasaun falsu. Deklarasaun deputada Nurima, aleinde hatún ona dignidade feto no maun boot ninian, iha mós konsekuénsia legál, tanba halo akuzasaun falsu ne'ebé konsidera nu'udar krime denúnsia kalunioza no krime difamasaun tuir Kódigu Penál Timor-Leste nian. Ne'e akuzasaun grave. Hanesan fa'an oan feto, bele lori konsekuénsia legál no sosiokultura ba sé de'it mak habelar kestaun ida-ne'e. Prezidente Partidu CNRT, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, iha ninia atuasaun hotu-hotu, maske iha podér, influénsia ne'ebé boot tebes, no hanesan líder nasionál, sempre hatudu nafatin prátika apoiu timoroan sira barak asume kargu oioin, inkluindu maun boot apoiu Señór Mari Alkatiri ba Prezidente RAEOA iha 2014, dezde sai Primeiru-Ministru iha tinan 2007. Será que ema sira ne'ebé hetan apoiu no oportunidade hodi hetan kargu, Fretilin bele konsidera hanesan ne'e hotu? Katak atu hetan kargu tenke sakrifika sira-nia oan feto? Ami haree akuzasaun ne'ebé dehan fa'an oan feto hodi hetan kargu polítika, ne'e kestaun ida ne'ebé sensivel tebes, ho konsekuénsia sériu, tanba hakarak estraga maun boot nia naran di'ak, hatún dignidade feto Timor sira-nian hotu iha área polítika no públiku, no deputadu CNRT ho sira-nia família rasik. Atu termina, bankada CNRT kondena maka'as alegasaun no akuzasaun hotu-hotu hasoru maun boot no Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, ne'ebé husu ba povu tomak labele fiar ba ema sira ne'ebé la iha responsabilidade morál, kultura no étika polítika, hodi estrai de'it konfiansa povu liuhusi meius fo'er sira ba sira-nia fins eleitorál nian. Ami husu ba povu tomak atu kontinua tau fiar ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, atuál Primeiru-Ministru, no nafatin fó konfiansa ba partidu CNRT no PD, hodi halo dezenvolvimentu ba ita-nia rai no hadi'a povu nia moris di'ak. Muito obrigada, fiar an la'o ba oin, harii nasaun husi baze, Presidente da Bancada do CNRT, Deputado Patrocínio Fernandes dos Reis. Tenho dito, Senhor Presidente. Muito obrigado, senhora deputada.